O, pasok muna yung nauna. Pasok na una. Pasok ka, bay. Bay, buhay to? Buhay to, bay? Bay, buhay to? Second game. Nawalang pangalawa. Ani man na kayo? Sunod na lang kami. Pre, pasok ikaw nauna eh. Sige. Palurin mo muna to. Sige, wala problema. Wala problema. Patabay. Pasok. Sige na. Pasok. Okay. Larga. Game number 2. Unang nauna. Una. Gusto niya, 10-10 na lang. Ayan, okay na. Ikaw, laro sa akin. Siscore ako eh. Nahiya ka pa, kunyari ka pa eh. Oo nga eh. Nahiya pa, kunyari pa eh. Dali na. Dapat na sa Jaida. Kata si Jandro, ay draw kaya. Jandro! Ang score nyo? Wala tamba kami. 21-12 nga pala. Inuwi na si Bay. Tignan ka no. Nagkalat yung ano. Pag binuwi. Ng hap. Pagdating ng hap. Dalawa lang tumitira sa inyo, may nalas pa isa. Yung dalawang kampi mo nga naman kapatid, wala naman shooting sa rin. Mahirapan din sa loob, ang laki ng sentro ng kalaban. Tsaka walang rebound kami sa ilalim. Yun nga. Ay sabi ko, box out lang isa tatalon. Swerte hindi naman natalon. Iba't ang automatic ang mag-ano eh. Aba, talaga naman, sayang. Bang! 2-0. Grabe, gumana na. Grabe na yan, idol. Gumana na. Nako, binawi oh. Binawi rin naman. Oh. Bang! Binawi nga. Binawi Ang naman ganda, agad. oh. All. Bang! Ako, kapos lang konti. Lamang sa rebound ko, yung nandito. Malalakas tumalon, saka may malaki. Dito, okay. Practice lang daw, practice. Dead ball eh. Alto pa rin ha. Alto. Layo. Pareho. Ganado pa naman magbaba ng bola. Oh. Rito. 3-2. Nako, sayang naman. Ang baba. Late ang pasa, ang baba pa. Libre na si Jom. Tira. Oh. Ba? Nice, Kel. Bang! Oh, mahon.
Porto. Porto. Hirang balibag ah. Porto. Foul. May tali ra, tali. Technical foul of Serracela San Miguel Beer for delaying the game. Natapakan? Huli si Bay ah. Ang bilis ang kamay. Ayan na. Kuha niya pa eh. Naduling lang siya, naduling. Kuha niya pa eh, naduling lang. Porto pa rin oh. Porto. Bong, Grabe naman wakal eh. Kaya pala kanina. 6-2. Nanunundo sa kwarto. Tapos kunyari pa ay maglaro no? Ayaw. Pakipot pa, pakipot pa. Hindi ako maglalaro pre. Ano nakabihis na? Kaya pala. 7-2. Nagdeliryo na. Yun lang. Yun lang. Tama, bababa pa rin siya. Bababa pa rin. Pag sumablay, di wala nang bantay. 7-3. Tanggal ang braso. Oh, nabala yata. 7 na 7. 7 ba yun? Yung pasa sa ilalim. 3-3 yun, tsaka isang pasa sa ilalim. Nice, Gael. Nako, kapraso. Seven four. 7-4. Eight four. 8-4. Lapit. Tama, Tret. Tanggal ang uso. Eight four pa rin. 8-4 pa rin. Nako, mahon. Ano ba yan? Tira. Change. Grabe naman. Change. Change card, change card. Pucha, ang tanggal pa.
kakabit mo. 8-4 ay 10-4 kuya, tandaan mo kuya. Ah, 10-4. 10-5. Pa. Na kuya. Ah, 10-5. Ten 7 07. Hala! 07. And 7. Nagagawa yun. Oh, dito ulit rin. 8. Foul. 07. Foul count. Ayun na naman. Abayan. 8. 10. 08. Parang sabong ah, panay lipad ah. Gitna, libre oh. 18. 1-8. 10. 10. 1-0. 10-11. Anong pa sa'yo? Pinadaan pa sa dalawa, mababa pa. Grabe naman. 27. 28. 28. 08 kanina. Hindi na. 2.1. Oh, 3-1. 3-0. 07 kanina. Pero 7 naka 309. Ngayon 29. 2-9. Oo. 2-9. Oo, 29. 2-9 pala. Tira. Malayo. 2-9 na pala to. Oo, 29. 2-9 pala. Kala ko 3-0. 2-9 pala. Diba yung si Lakay, dumrive siya gitna, naging 08. Hindi mo kaya? Ah. 2-9 ang score ha, 2-9. 2-9. Tira, dos. Libre. Tira. Ito, libre oh, likod. Tira, dos. Bang. Oh, di pasok. Balik. Ano ba yun? Ay, ano ba? 3-9. 3-9.
3-1, 3-1. Ayun na, bola. Dos yun, no, dos? 3-1, 3-1. 3-1. Sumasok. 4-1, 4-1. 4-1. 4-1, 4-1. Tatlo lamang. 11-14. Ano gamit mo ngayon, Harley? Sasakyan. Yung ano, ayun pa yung nangulo, pero ang katawan, ano? Ay ba na? Flatbed. Di ba, ano, pre? Si Jones, libre si Jones. Bang. 4-3, 4-3. 4-3. 4-3. 14-13. 4-1 kanina. Kalang lamang. Lak. 6-3. 6-3. Oh! 7-3. Ang tuhod. Dalawang 3 Tot. pantahan. Sabay ng sabay. Lihis. Hindi abutin talaga. Taas tumalan yun. 8-3. Taas tumalan yun. Malakas pa katawan. Warning. Warning 3. Lamang talaga yung kabila. Malaki. Mataas tumalon. Ibang ribon eh. Yun oh, si Bay oh. Warning. 3. 3. Patay. Tapos. Talabas. Wala pa. Labas daw, labas. Practice lang. Practice lang. Huwag mo lagay dyan, baka madukot yun. Wala naman ano dito ah. Dito ko lagay sa tabi. Dito na sa chinelas oh. Dito. Parang nilipat mo lang. Dito ka naman eh. Parang nilipat mo lang. Hindi, baka bigla kang tawagin ng kasama ko kumain eh. Warning 5. Warning 5. 9-5. 9-5. Kaya pa yan. Kaya pa yan. Depensa lang. Lakas. Wakali. Kapus. Kita ulit, kita. Oh. Grabe. Iradus. Bang. Oh, pasok. Dos. Bang. Tapos. Lihis. Wala pa rin. Wala pa. Grabe naman. Matatapos talaga sa dos. Bang. Matatapos talaga sa dos. Wala pa rin. Oh. Na, baba. Grabe ka talaga yan ah. Nakaunat siya, kaunat.
6 ang mababa po sa Uy! kapos, kapraso lang. Bandayan na yung tres dyan, kaya pa yun eh. Makadikit sila. Apat lang yan. Ayun na. Takbo na, Ken. 9-6. 9-6! Bantay lang nila Ano ba yan? bantay lang nila yung tres dyan. Para mag-uno-uno lang. Makadepensa sila. Yun lang. Pumasok. Turnover. 9-6! Yun. Dalawang 3 points lang yun. Lamang pa sila eh. Dalawang tres na yun. Lamang pa sila. Oh, dito ulit bro. Bangkay. Bal. Dito. Sila ano? Oh, tira dos, libre dito. Skin ulit. Tira. Bang. Tapos. Pag-asa bang pumasok? Quick release. Dalawa pa yan. Bantayan lang nila yung dos dyan. Bantayan lang yung 3 point. Pag nakadepensa sila. Last! Where are you? Wala pa rin. Tira dos. Bang! Oh, kapraso. Malakas. Ito malakas eh. Joms oh, libre. Tira Joms. Dos. Bang. Pasok na. Tira uno. Wala pa rin. Ki! Libre oh. Tangkura. Bang. Yun! Last 8. Last ball. Last 8. 8. Ada putih. Bang. Yun lang. Last 8 yan, last 8. Kaya pa yan. Last 8. Depensa lang. Kundi sana naka-score yung isa ro sa gilid. Oh. Tira dos. Warning 8 sana score. Si Joms. Oh, lasol. Ano pong masok? Lasol. Oh, last. Eto na hinihintay. Kung magkataon, 10 over ang kinatalo ng kabila. Dahil nilang pagkakataon.
nag-error yan, talo pa yan. Dali mo! Gimbal! Malakas. Foul daw, foul. Isang error yan, talo pa yan. Laso, laso. Iraulo! Gimbal! Kapos! Patay na. Patay. Sabi sa'yo, isang error lang, talo pa yan eh. Isang error lang. Sabi sa'yo, isang error lang, talo pa. Ano naman, isang error lang, talo pa eh.